anak telan peluit trompet. Gimana nih? Kayaknya udah Asep pernah Yahya tahu asik ya, bermain bersama sang adik. pernah denger gitu. Anak berusia 9 tahun asal kampung Cimalang, Desa Girimukti, Kabupaten Bandung Barat ini Anak terlihat Bandung. tidak berbeda dari anak biasa. Namun saat menarik nafas panjang, ada Ini berita mah beritanya bener gitu, tapi kalau udah kena sampul yang ada ayunan di pantai itu pasti kagak bener. Kagak bener ini. Fix mah. trompet dari tenggorokan Asep. Gua kira apa? Malah klakson Basuri anjay. Telol.